Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte hta tutnawng e grit nga u ga. Dai ni kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, ma ni hpe manu shadan ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte na grup yin hta, anhte a dinghku ni hta, anhte a kashu kasha ni hpe, anhte a ma ni hpe anhte manu n shadan ai. Ndai hku ngu yang nkau mi gaw, ga san san na nga na ra ai, pawt ai ni nga na ra ai. Manu n shadan ai ngu shaloi, anhte mu lu ai lam hpe, mungkan a hpaji lam, mungkan a sut maga lam, mungkan a awngdang lam hpe grai sha jahkum tsup ya taw na, anhte kasha ni a ntsa hta anhte kangka sai nga yang nang shut na re. Karai Kasang a mungga hpe nang na kasha ni hpe, na kashu kasha ni hpe nang n jaw ai nga yang, na kashu kasha ni gaw Karai Kasang a man hta lam dam ai ni sha re. Nang gaw ma ni hpe lam shadam ai wa hte sha bung nga ai, ma ni hpe n kaja ai lam de shayawn ai hte sha bung nga ai. Dai majaw mungkan a tsun ai, dai hte maren ndai ma kaji langai mi hpe pyi jahten kau ai hkrum na gaw sumsing lamu hta nga ai nye Wa gaw n hkraw nga ai. Dai ni mungkan masha ni hten ai, Karai Kasang a man hta e hten za ai ngu gaw hpa majaw ta ngu shaloi, mungga hta n hkawm ai majaw re, mungga hta n tsap ai majaw re. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte manu shadan ga. Anhte a kashu kasha ni na asak hkrun lam shawng lam galu kaba manu dan tsawm htap wa na matu gaw, nang boi janmau gade mi lu hkra shakut yang shakut ya u ga, ja gumhpraw hpring tsup hkra gade ram mi nang shakut yang shakut ya u ga, Karai Kasang a mungga n lawm yang, na a kasha gaw Karai Kasang a man hta nang jahten taw sha re. Dai majaw anhte kashu kasha hpe manu shadan ga ngu shaloi, nambat langai, mungga hpe anhte jaw ga, Yesu hpe jaw ga. Nambat lahkawng, chye gring chye mai chye ang ai hpaji lam ni hpe anhte jaw ga. Dai ni anhte kanu kawa ni hta lit nga ai, sharin ya ra ai ta, shakut ya ra ai lit nga ai. Rai timung, nambat langai gaw Karai Kasang hpe shawng lu hkra anhte lam matsun ga, mungga hpe shawng lu hkra anhte sharin ga, mungga hpe shawng lu hkra anhte lam madun ga, Yesu hte rau hkrum hkra shawng anhte jahkrum ya ga. Mungga hta hkawm sa chye na matu shawng anhte npawt shangang ga. Dai majaw, dum nta langai gaw gap ai shaloi, foundation ngu grai ahkyak, npawt i, npawt grai ahkyak ai. Npawt n ngang sai nga jang, nta hpe matut na gaw gap na matu n mai ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte kashu kasha ni mung npawt ngang ra ai, mungga hta ngang ra ai. Dai mungga hta ngang ai rai yang she, shi na shawng lam asak hkrun lam gaw kaning re hkrun lam hta hkawm sa wa rai timung, Karai Kasang a chyeju hta, Karai Kasang a makawp maga ai kata hta, Karai Kasang a matsun madun ai kata hta, ap pyaw sha awng dang ai hte lai di lu na ra ai. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 18 kaji 14 hta, dai hte maren ndai ma kaji langai mi hpe pyi jahten kau na gaw, sumsing lamu hta nga ai nye Wa gaw n hkraw nga ai. Karai Kasang n hkraw ai. Dai majaw nang hpe jaw da sai kana sali wunli kashu kasha ni hpe, nambat langai Karai Kasang a mungga shawng anhte jaw ga, Karai Kasang a mungga shawng anhte len ga, Karai Kasang a mungga hpe shawng anhte sharin ya ga, nambat lahkawng hta she, kaga chye gring chye mai chye ang ai hpaji lam ni hpe anhte matut na madun ga, lam matsun ga. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe nambat langai nang n jaw ai nga yang, kaba wa jang myit su wa na re ngu ai hkum myit, nang sha myit malai lu na. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe naw kaji ai ahkying aten kaw na, Karai Kasang a mungga hte jahkrum ya ga, Yesu hte jahkrum ya ga, Karai Kasang hte jahkrum ya ga. Nang n chye tsun dan yang, chye tsun dan ai sara ni hpe shaga u, sara num ni hpe shaga u, sharin ya u. Na dinghku hta e, na nta masha ni hte rau Karai Kasang a mungga sharin ai lamang ni la u. Ndai gaw na a asak hkrun lam hta, na dinghku hta, na kashu kasha ni hta Karai Kasang a sharawng awng ai lam rai nga ai, ngu hpe mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte kashu kasha ni hpa majaw hpaw ya kan ya ni law ma wa ai. Dai kaba wa jang myit su wa na re nga na dat da ai ni rai nga. Kaba wa yang gara hku myit su wa yang, yawng hpaw ya kan ya tai ma, yawng si ma ai. Hpa majaw, anhte a kashu kasha ni hpe anhte kaji ai aten kaw na, Karai Kasang a mungga hpe nambat langai n jaw ai majaw re. gawn dat yu, ya hpaw ya kan ya tai taw nga ai kasha ni hpe gawn dat yu. Kanu kawa ni, anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe shawng n jaw ai majaw re, Yesu hte n hkrum ai sha mungkan lam ni hte shawng hkrum mat ai shaloi, asak hkrun lam gaw lam dam mat wa ai. Satan gaw mungkan lam hku na yawng hkre hpe gunglau nna, yawng hpe lam shadam taw nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe shawng anhte nambat langai lu la ra ai. Dai majaw anhte kashu kasha ni hpe manu shadan ga, anhte kasha ni hten ai lam de n du na matu, za ai lam de n du na matu, anhte ni myit n ru ra na matu, myit malai n lu na matu gaw, naw kaji ai hkyingdan kaw na Karai Kasang a mungga hte na kashu kasha ni hpe sharin u. Ndai gaw na kashu kasha ni hpe nang manu shadan ai lam, shagrau ai lam rai nga ai. Dai majaw anhte kashu kasha ni hpe e grau ahkyak ai gaw Karai Kasang a mungga re ai majaw, ndai mungga hpe shawng nambat langai lu la hkra anhte sharin ya ga, mungga hpe shawng anhte jaw ga, sharin ya ga, ngu na e, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra de hpe, mungga hte kadun mi n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra de a ntsa hta, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matu na shaman de chyeju jaw ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.